Sunburst flowers calling on warm days overdue. Masaberin MMA le UFC hi ay nang MT hilaw en lokila MMA lampum chu mixed martial arts tinania UFC chu Ultimate Fighting Championship ani MMA hi chu a sport ania UFC hi chu a organization kha sport run so run pholang tu kha ni maya company ani MMA kan ti hian mixed martial arts ti ani angin martial arts style shang in zom ti na angania UFC player athletes te hi heng in swaldan style shang wrestling judo karate muay thai jiu-jitsu boxing ti anga te hian training an lo nei nge thina khang chi thum vel tal kha a technique an lo shiat le anga yani UFC hian rules ran lo siam le in athlete chaber an lo thlang vele thina ni UFC athlete te hi khovela in fiam dan zir nem beran ni a chan chu Indian football khel turin football lo adanga khan lo experience lo zir vaka ngai lo ani UFC athlete ni tur chuan kan soi tu ang in swaldan style shang te kha kan lo expert via wangaya MMA experience kan lo nei nge ngai ni experience tia polian thamve tak ne ngaya professional lo ni sa ngaya fight tamangaya chaktam angai bokani UFC hi US a kumsang kha chakwa sum kwa pathum khan tana lo ni dei to a kumsang ni pakhata Nevada Athletic Commission in official in napom hin an sanction ani UFC hian a weight class ania du le ri zong shang ten an khelve top thei ani lo le a weight class shang a oma fair takin weight le size in ang thei ber category khata omten an fight chenani weight class pakhata mi che in an fight thei ti na ni a weight class hi andu chan an thak theya an weight du ang takan ni theinan fighters te hian an fight ma a chole tui ngei te an chinga an taksa tui om ri na keng si te ti chuak turin sweat shoot te mangin a thei anga weight class niam bera om an du thina he hi kat weight an ti a taksata na thatak chu ani lawani UFC fighter te hi octagon an fight china he hi cage bang pariat nei ani a octagon hi fighter safety atana siam ni in abang po hi wrestling ring te ang lo takin net name man kwal vekani a fighter te an tlak mai lo na ti ani akil lai te hi achep lawin a zaw em akil chep lu tuk chu mishing tan pal thei aum theya chubaka boxing te wrestling te hi squaring a khel thina ni a henga lo expert te ta na advantage om big lo nan a design hi martial arts fighting ring dang ne na in ang lo tura design ani bokani normal match a hian round thum omin round khata minute nga zelani a event lian thamle championship event a chuan round nga omin minute nga zel round khata oma round khat zel kara hian minute khat chol a om zel bokani heti lai hian fighter coach te chuan fighter te chu round masa an kheldan enin tips te an ron shilin an ron fui china ringside doctor te chuan an maya hliam om te chu an ron enkol zungzung china ni thisena chwa chuan are nan vaseline te mangin avung om chuan a zia omnan cold compression te an mang thina ni chak theidan masaber chu KO ti knock out ti ani a he hi pakhatin apet wangin emo alua te emo anek wanga ni khoshelawa omin ani a hetianga thlento chuan referee pon in swal ati top fat thina ni punches. Ozdemir hurt him. Awesome. Ozdemir, he's out. Ozdemir does it again. Wobble left hook inside. And this left hand again. Right here. Boom. Snap the head back. Manimal bounces his head off the canvas, which is always bad. And then that last right hand is what did it.
Adota chuan TKO technical knockout a omlea heta hi chuan referee khan pakhat zawk kha a inveng zo to lo nia a hriatin chu fighter ven himnan chuan fight ati top thin ani he ba ka hian pakhat zawk hliam manat ma ma khel thei chun zom din huna ading lo ani chuan a fight pui kha a chak thei ani dot lia chuan submission a omlea submission hi chu pakhatin a fight pui kha taksa amo chuata a ben khan ani a aben chuan atlom tin ani in he hi tap out anti boka atak sa manga he hi alantir theilawa abeng theilawani po in a omangin alalantir thei thawani Anderson Silva looking to choke out Dan is in Henderson. deep trouble. He's down. It's all over. Wow. Anderson Silva remains the UFC middleweight champion. A good look at his face here, cage side, and you can see his eyes squinting hard. He is in pain. And Ben's pushed down. Ben Saunders. match kha akal chuan par chuan judge the decision manga chak thlan tur ania judge pathum anom thina round ina judge 10 point an lo pe a ati thazok le chak zok nia an hriat kha point som an pezela a thalo zok chuan point kwa mo aya tlem hu thina ni judge khan khel thazok le chak zoka ati kha chu point som a pezela ni ama sabera unanimous decision oma judge pathum te khan contestant pakhat inang veka an lo score vek khan kha contestant kha achakani adota split decision omlea judge pani in contestant pakhat tan an score contestant pakhat zok tan judge pakhatin a score ve thunga heta hian judge pani te score sak contestant hi achakani majority decision omlea judge pani in contestant pakhat tan an score ti hian khel tha an ti zok ti na ania 10 point system ani angin point so man pe ti na ani judge pakhatin draw a score ve thunga heta hian judge pani te score sa contestant hi achakani draw theida na omboka ama akan soi angchia thau khan unanimous draw majority draw le split draw te a omani UFC piantir hian rules om ngai lawa mase akal zela mi ten ngai lu in professional sports aron ni a tuna chuan UFC a hian rules tam ta hleya soivek se na ni lawa fight bi ka chuan fall theidan chisom thum pakhat oma atlang puite chu chilin chak khumte samapo te khelpuite chuata an omto nuwa an luwa kick te inse te break laya fight puite attack te fight laya tongkam moi lo mante nat derte ringpo na in pai chwa te phalani lawa hengji ngai han lauti pal ol tak tak om thina wangin anti pal chuan points an loss thaya anti lui chuan disqualified an ni bokang fingerless glove 4 to 6 ounce an bun ngei turani a phekhok bun phalani lawa mouth guard an hmang ngei bok turani UFC hi atir chuan mi pa che in khel thin ni in kumsang ni som pathum February tha atagin meichia in an khel ve chana UFC athlete Ronda Rousey hi meichia UFC in sign in masaber ni in champion masaber anibok ring girls round kara ron kalkwal thin round zat ron lan ti thin tu te hi UFC hian an lak don hian UFC twin lo hri thiam lo ma se fans te hip tur an la zok ma fighters te bula an kal nei thei em awangin thisen chuak le an hliam te an hmona sa a chutiang tong thei tur ra an rilru an siam po ngai hle a hills nen an kal zel awangin ringers te hi hills kal thiam to sa modeling background ni an ni vekani UFC an lu hian a games omzia te engma shelo ma se an tui ve tel terin an tanzong te an chak te hian an lo lom ve thin hle a UFC match fighters ain an hlo te po hi atam chang oma an hlo hi a chelo hle ani ringers ni hi an full time job ani lo le ngala hlo tam hle ma se hun olan nga a nadang an thok thei renga a chen modeling tele TV host lampang ti te po an omani UFC fighter le ringers te hi in po deu big te po an lawam ve china ringer le fighter in neita te po an oma kumsang ni pakwa a UFC a thokhau thawa tanga intung Kyle Kingsbury UFC fighter le Natas Weeks ringer te hian fa te po an nei to ani
UFC fighter te hi certified athletes an ni a octagon a fight tur chuan amai maya thlan chua an ni thelo shim shima heng UFC fighter te hi mi talented tak tak mi thokrim le na sa takalo be a UFC fighter ni lo fight chuak tu te an ni a UFC avoi khatal po khel turin MMA background na mai lo tak na yang ai ze kan shat vek to angin thokrim le ril ruwai sen ni angai boka chutiang hlang an ni awang chuan za an phu le bokani